Yang dimana di episode sebelumnya kita udah melihat si Sung Jinwoo udah masuk ke dungeon instan yang kuncinya itu dia dapat dari semacam hadiah gitu ya. Dan ketika dia berusaha untuk mencoba dungeon tersebut dengan melawan beberapa monster yang ada di sana seperti goblin, terus kemarin ada si wolfnya juga sama beberapa monster lainnya, dia berusaha naikin levelnya tuh satu-satu untuk nantangin si dungeon boss yang ada di sana, yang tentu saja untuk keluar dari tempat itu. Dan ketika dia berusaha buat grinding dan melawan, kalau tidak salah kemarin dia lawan bosnya itu bos dungeon ini ya, semacam ular bersisik biru gitu. Dan ketika dia berhasil mengalahkannya, dia pun keluar dari tempat tersebut, yang dimana di luar seperti yang kita tahu udah terjadi dungeon break. Tapi dengan stats yang tinggi udah naik gitu, dan juga level yang udah naik juga, Sang Jinwoo membantu kejadian yang ada di luar dengan mengalahkan bos dungeon break yang ada di luar dengan melempar pedang gitu. Dengan satu kali lemparan bosnya langsung KO. Dan untuk episode kali ini kita bakal melihat Sang Jinwoo apalagi nih yang bakal dia lakuin untuk ningkatin levelnya juga. Dan ya, oke lah teman-teman, tanpa berlama-lama opening, langsung aja kita menuju ke episode reactionnya. Let's go. Apa tuh? Lihat apa tuh? Oh, peringkat lama dia dijadiin bahan gosipan mama, cok. Lama. Langsung aura farmingnya keluar cuy. Lama. Oh. Lama. Dia malu. Lama. Auto jadi bahan gosipan mama yang ada di situ, cok. Oke. Udah bisa keluar dari rumah sakit ya. Malu-malu lagi dia, anjir. Apa tuh? Minta langsung nomor telepon. Enggak gitu dong, bukan masalah pemeriksaan. Dia kepengen sama lu. News Ultra Morning. Ini jalan kan? Oh ya, jalan. ベクハンターといえば国内に7人しかいない S 級ハンターの一人として日々活躍されてるわけですよね。ダンジョンに潜っていない時のハンターの日常ってどのようなものなのでしょう。そうですね、主に訓練ですね。常に実戦に近い環境に身を置かないと勘が鈍りますから。毎日ですか。大変ではありませんか。 Dia selalu berlatih tiap hari. 私の場合、前職の消防士の頃から。お兄ちゃん。 Nah itu dia. Oh udah balik ya ceritanya. 起きてたんだ。とっくに起きてたさ。車に気をつけろよ。ご飯昨日の残りが冷蔵庫に入ってるから。Bentar, ada yang aneh nih dengan kakakku gitu. ああ、ちょっとだけ。なんか背も高くなってない？ Bisa gitu ya. 男って大人になっても背伸びるんだ。傘忘れてるぞ。 今日晴れてるし重いからいい。俺のどこが重いんだよ。ああ、もういいって。備えあれば憂いなし。 Sedia payung sebelum hujan, betul. Kemana-mana jangan lupa bawa payung guys. Apalagi di musim hujan kayak sekarang. このまま上げてったらボディービルダーみたいになったりしてな。 Seperti bodybuilder anjir. さて、どれに割り振るか。 Dia mau kuatin apa nih? ダメージを上げるには筋力。 Mau naikin damage-nya tapi tidak kena sama dengan bohong. Berarti kecepatan itu agility ya? Vitality itu kayak health-nya ya kali? Kecerdasan? Ada hubungannya masih here, oke. Oke. Dia naikin apa aja tuh? Strength, agility sama apa tadi tuh? やっと出た。すいません、入院してたんです。分かってます。家賃ですよね。Lama masih kesusahan ya buat ini bayar duit sewa. Ya, berarti mungkin episode kali ini Sung Jinwoo bakal lebih ke cari duit guys. 再覚醒かどうかはわからない。ゴブリンを一瞬で倒せるようになった俺なら家賃くらい簡単に稼げるはずだ。 Iya, harusnya. 稼ぐにはランクの高いゲートに潜る必要がある。 Perlu get ke peringkat tinggi tapi dia masih peringkat E ya. E級ハンターなんかには。 I see.
Dia masih E soalnya, walaupun dia udah kuat tapi secara ranking dia ラン masih ク E. が上がればいいゲートに潜れるだろうし Bisa. 注目されれば収 Tapi 入が kalau 増えるか bisa. でもそうなると目立つよ Ya な betul. 再覚醒だけでも Pasti 珍しいな langsung banyak orang yang レベルが ngeliatin 上が lah. ってどんどん強くなるハンターなんか聞いたことない Mhm. だとしたら余計な注目を浴びそうだなマスコミもうるさいだろうし出る杭は打たれるっていうしな Ya pastilah kalau やめと begitu. こう Kalau ada Semete sesuatu Shibun no anomali di Miyomori masyarakat pasti langsung media Soste. media langsung こ gerak の gitu. 力の正体がつかめるまでは確 Oke. 認するどうも Ah. ファ Halo. ン・ドンソクです Kwang Dong Song Jinu Suk desu. Sung Jinu. A 級ですっけはいうわこの人知ってるめっちゃ有名な人じゃん Kenapa tuh? あだ名が確か Senjata 人類最 terlemah 弱 umat 兵器 manusia ya. Apakah iya おいおい sekarang やめろ masih? すいませんねうちの者が今回は C 級ダンジョンで入場するには最低8人 Kenapa? 半数以上が C Oh, 級のパーティ dia ーでないとい ini けません apa sih namanya? 孫さんは戦力外なのであは戦利品の分配はできませんが Aha. 数合わせ代として現金で200万お渡ししますね Oh, I see. Dia dapat duit tapi tidak pergi ini ya. Nggak masuk ke dalam dungeonnya gitu. 2人か Ke arah pelengkap doang. 何をしたらいいですか荷物運びをお願いします Sebagai bawa barang doang 中で dia. 食べ I る弁 see, 当 I と see. 予備の服や装備救急箱なんかが入ってます Aha. まさかヒーラーなしで行くんですか個人の攻撃隊はヒーラーを呼ぶのが難しいってことご存知でしょうちはいつもヒーラーなしでやってますよ Oke, dia selalu pergi tanpa healer ya. タンクとダメージディーラーだけの攻撃隊かめちゃくちゃだな Berantakan. それにヒーラーがいないってのが引っかかるそれでは契約書にサインをお願い Dia します khawatir, oke. ダンジョン内で起こる事故に関しては一切責任を負いかねる Mhm. どうぞ Kontrak dulu. Domo. Kalau misalnya terjadi apa-apa di dungeon gak ada tanggung jawabnya ya. どうやら僕たちお仲間のようですね Kenapa tuh? ユージンホ Yujin 21 Ho 歳の D peringkat 級で D. す Oh, di atasnya 僕 tuh. も数合わせで呼ばれました D 級で Oh, このそう anjir. Lengkap ini ya perlengkapannya kayak ada orang C kaya. 級ダンジョンは初めてですか大丈夫僕が守って差し上げます それじゃあ行きましょうそのリュック重くないですか Mhm. 大丈夫ですかあはい大丈夫です僕の方が年下なんで敬語使わないでください Hehe. 分かった 聞きましたここの事業を受けた会社の社長 Aha. 2月前に9000 Kabur ke luar negeri bawa uang 900 miliar 従業員 anjir. と投資家が嘆いてるんですって Aha. 僕今まで人の顔色を伺ったことなんてなくて Tanggapannya si Sang Jinwoo datar banget anjir. 深い入り口ですねこんなでかいのも珍しいよな。ドンソクさん、ここって本当に C 級なんですか？でかすぎじゃん。協会が調査員を2度も送って確認した上で C って言ってんだから C だろゲートのサイズはあんまり関 Ukuran 係 gate ない tidak berpengaruh. Jumlah gelombang mana yang menentukan isinya IC. 協会で先に数値を測定してランクをつけるんだ Jadi walaupun besar, tapi menanya dikit itu masih peringkatnya di bawah gitu. C 級以下はそこまで危なくない Cek ke bawah tidak terlalu berbahaya. ジヌさ Nah, ん物知りですね強 let's go, let's go. うん分 Ya, かった oke. ギファン明かりつけてくれはい。なんだここはモンスターもいないし Sudah ada 明 monsternya? かりもついてませんね。 Oh. ダンジョンって普通夜光石がついてんのに。真っ暗なダンジョンカルテの神殿を Oh, kayak kuil Karten. Oh, namanya kuil Kartenon ya, 夜 tempat 光 yang 石って ini. 何ですか Ada apa namanya si patung 夜 raksasa 光 itu. 石は洞窟系ダンジョンでよく見られる薄い光を放つにした Batu こ cahaya. ういう壁や足元の岩に含まれていて I 洞 see. 窟の中を照らしてくれる 宝石 Iya, batu sihir didapatkan dari monster. Kristal mana bisa ditambang di 洞窟の中を dungeon. 照らしてくれる Batu 夜 cahaya 光石 itu ですか sumber cahaya di dalam なん gua. か間違いそうですね すぐに慣れるさ Nah, 3 jalur tuh. Kanan それ kiri にして tengah も tuh. 何もないですねジヌさんモンスターのいないダンジョンもあるんですか Kenapa tuh? Anjay. この音はいないんじゃないまだ姿を Bersembunyi. 現してないだけだ 構えろ暗闇の中で群れをなして行動し Oke. 光を見ると駆け寄って Monsternya ini ya cerdas, agak cerdas ya. 昆虫タイプのモンスターです昆虫クソ昆虫だとドンソクさん。 Pantasan banyak lubang jalur, coy. Itu serangga ya? まさかここアリの巣なんじゃ。はあ、アリはやべえって。音が近づいてくる。
から来てんだよ。穴多すぎだろ。上だ。 Dari atas. Anjir banyak banget itu, Jo. Oke. の気を引く。はい。ジヌさん、僕のそばから離れないでください。こっちだ。スケラども。 Anjay, taunting ya, taunting, ada skill tauntingnya. すごい。虫たちが全部ファンさんに。挑発スキル Skill 蘇生provokasi. 式ハンター迅速。11時方向。了解っす。僕もまだ下がったろ。カウントいきます。5、4、 Oke. 2、1、0。取っておきた。くらー。Oke. 当たってるぞ。出ました。いい連携だ。長い間このメンバーでやってきたってのがよくわかる。 Mungkin karena mereka tidak pernah mengajak healer, いやいや jadi agak kasar ya. ジンホは装備で実力を補ってる Dia dibantu perlengkapan. うまくやってるけどなんか Ada tuh satu ditendang doang anjir, disikut doang pakai kakinya anjir. こいつで最後か。 Yang lain pakai senjata, dia cuma nyikut anjir. はい暫定ゼロ片付きました。よっしゃ終了。気は助かりました。 Ya, 発見が遅れてたらと思うと、どうして上から来るって分かったんですか。 ya kenapa tuh? Insting? 勘です Intuisi anjir. 勘が鋭いんですね。助かりました。こいつらの傷 Kenapa tuh? 剣の切り傷じゃないな。あですよね。魔法による火傷でもありません。 Aha, こいつみたいに噛みちぎられて死んだようなのが1匹や2匹じ luka ゃないんですよ。 gigitan. Kenapa ada yang モンスター gigit? 同士で縄 Ada 張り yang 争い gigit monsternya kah? ということはこいつらよりも強いモンスターがいるってことですよね。 Bisa jadi. ほう。 Ho. この虫どもを餌にするほどの大物。 見ました。僕がモンスターをやっつける姿を。 Soalnya kan mereka pada pakai pedang semua ya, cuman bekas ジンホ diserang ganya malah 結 kayak 構しただろ ini, あ bekas はい gigitan. 初めてのレードなんで父さんがいいのを買ってくれたんです。うまく説明できないが Mhm. 気をつけた方がいい Sebaiknya kau hati-hati. Kenapa tuh? MC kita curiga sesuatu kah? Anjir tinju. なんすか。 Oh, kirain tinjunya dia yang keledakan. ここじゃよくあるやつだ。ギルドマスターがトレーニングしてるんだ。 Oh, ini nih tadi yang di TV nih. Siapa namanya? Biangguk, siapa sih? Lupa anjir. すっげえ。あんなでかい岩を一撃で。 Dia tinju doang begitu langsung lubang tuh batu. おい、誰か掃除を頼む。 Astaga. 大丈夫ですか。これくらい大したことはない Udah latihan tiap hari udah harusnya aman lah ya. Latihan tiap harinya 100 push up squat, lompat sama ini, Cok. Lari 10 kilo. 何かが引っかかる Ada yang mengganggu. 歴戦のパーティーなのに Party berpengalaman tapi tidak ada healer. 数合わせも必要 Oh, ada lagi tuh yang udah ini. Apa sih namanya? にしても変だな。 Serangkanya yang udah 結構悪いな。 sekarat. 無傷のモンスターをまだ一匹も見てない。待て。 Berarti maybe bosnya Satu kayak terus. ngemakan-makanin serangga-serangga kecil, monster-monster kecil yang di sini ya. Ah, jaring. おそらくこの先が。 Laba-laba kah? Laba-laba kah? Monster tipe laba-laba kah? すげえ。マナ宝石じゃないか。 Kristal mana? Oh, ini semua kristal mana? 先ほど値はつかないけど、この量は Tapi kalau banyak begini 見積もっても10億あるぞ。 1M anjir. これなら弟さんも指加えそうですね。おいこら。ボンス、言っただろ。いつもお前が正しいわけじゃねえ。いつ Dongsu. までも弟にペコペコしてる兄貴だと思うな。こいつを元手にうちの攻撃隊もでかくなってやる。マジって穴ボタ7等分す Kalau dibagi 7 masing-masing bisa dapat lebih 100 juta. ジヌさん、サインした契約書を見せてください。僕法律に詳しくて。 Ah, oh, oke. すいません、ちょっといいですか。 Kenapa tuh? これジヌさんの契約書ですが、戦利品 Penghasilan の分 batu 配について sihir. しか書かれてません。マナ鉱石は出土品で戦利品じゃありませんから、 Iya. 7等分じゃなくて8等分するべきじゃありませんか。 Oh, supaya dia dapat もちろん juga で ya. す。公平に分けましょう。ちゃんと分かってますよ。ですが、 Hanya そ saja の前にあれを始末しないと。 kita harus Dungeon bos ご存知でしょう dungeonnya. が、
ボスを倒すとゲートが閉ざされます。 Iya. あの雲を倒す前にマナ鉱石を掘って運び出さないと。 Oke, berarti ditambang dulu baru di ini ya. 幸いなことに眠ってますし、掘るのは今がチャンスかもしれませんね。チョルジン、装備を。まさかマナ鉱石がこんなにあるなんて思わなくて、運搬装備は車に置いてきちゃいました。おい、ちゃんと持ち歩けっていつも言ってんだろ。ほんとすみません。申し訳ないですが、 Berjaga. ここを見張っててもらえませんか。 Berjaga. 装備を取りに行ってきます。ボスの部屋なのに僕とジヌさんだけですか？大丈夫ですよ。腹がいっぱいなのかよく眠ってます。 Dia tidurnya karena 刺激さえしなければ kekenyangan. もうしばらくは起きないでしょう。だけどユ君はレイド初参戦でしたっけ。さんも C 級ダンジョンは今回が初めてでしたよね。俺を信じてください。いいですね。うちのメンバーに話したいこともあるんで、ついでに一服してきます。 規定では C 級ダンジョンを攻略する 8 orang untuk masuk ke ruang peringkat C. ジンホと俺を除くと攻撃隊のメンバー Iya. うちはいつもヒーラーなしでやってますよ。いつもって言ってたってことは Berarti dia selalu berpengalaman ke dungeon C gitu. 普段から数合わせに使ってる人間がいるんじゃ Dimana orang biasanya? ボスの部屋の入り口 Alamak. Oke. 入り口がなんで Alamak. 裏切られたんですか？やはりあいつらたまにいるんだ。ろくでもないやつが。 Yang dibilang sama とこ Kim ろ ya. がいざ事故が起こっても世間に知れ渡ること Tidak がないか akan ら diumumkan ke 犯罪 publik. を犯しても露見しないん Jadi だ。 tindak kriminal tidak akan ダンジョンの terungkap. 中には防犯カメラ Ah. もないし、全員抹殺してしまえば証拠も出ない。 そうやって弱い者を敵をおびき寄せるおとりにしたり、見捨てて逃げたり。要するに Dengan kata ト lain. カゲの尻尾切りだ。Masih berarti dia kayak mau dikorbanin ya di sini. Terus buat apa dia rekrut? Cuman buat kayak ini doang atau gimana sih? 契約書とか余計なことを言わなかったら Apapun itu. 下手に動けばすぐさま俺たちを殺す勢いだ Oh, udah siap toh. Bos dungeonnya bangun juga lagi. 僕がなんとか出ようと思えばあそこから出られるな。フ Aha. ァンたちもそのつもりか。 C 級 Bos peringkat C. Hurufnya apa nih? Hurufnya warna apa nih? Putih, orange. Oh, oke, tidak ada kayaknya. 次元が違う Dia bandingin ya. 宣言撤回。ジンホ動かない。 Oke. あいつは俺がやる。 Biar dia saja. Oke. Aura farmingnya apakah akan dimulai, guys? 俺が倒すよ。 Oke, Sung Jinwoo versus Laba-Laba. Habis anjir. Dan ya oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Seperti kita lihat di episode kali ini, si MC kita atau si Sung Jinwoo udah keluar dari rumah sakit ya. Dan ketika dia keluar ya, dia perlu duit buat bayar sewa tempat tinggalnya atau apartemennya gitu. Dan karena itulah dia memutuskan untuk ikutin sebuah semacam red dungeon gitu ya. Dan ketika dia ikut, dia semacam dapat pekerjaan hanya untuk menggenapkan orang gitu di timnya yang ada gitu, dimana timnya tersebut ketika di dalam dungeon mengkhianati si Sung Jinwoo, sama satu lagi ada satu orang lagi yang pakai baju emas-emas gitulah, aku lupa siapa namanya. Dan untuk nextnya kayaknya kita bakal melihat si Sung Jinwoo yang sepertinya agak tertarik gitu untuk melawan si laba-laba raksasa tersebut di atau bos dungeon yang ada di tempat tersebut. Dan ya oke lah teman-teman, untuk episode kali ini mungkin sampai di situ dulu. Jika teman-teman suka dengan reaction seperti ini, silahkan teman-teman like, komen, dan subscribe, karena dengan komen teman-teman aku jadi makin semangat untuk buat konten-konten lainnya. Dan jangan lupa nyalain juga lonceng notifikasinya supaya teman-teman dapat kabar kalau misalnya aku lagi streaming ataupun ada uploadan terbaru soal reaction anime. Dan ya, oke lah teman-teman, dan sampai jumpa di next episode. Bye-bye.